Meni hamu mare ɲaxare, an di meni hamu mare ɲaxare. An ken be, i ga na titi wajundano ŋa dore an ŋa no. I ga na tanda ŋa legano xa dore an ŋa aranŋa. Sakki mpaga xalisinŋa, o da ma ko na xaranŋa ke siti bana ne kamma yere kun. Yaxare, mare ɲaxare ndo yimme a xiri, na nuxudun kullaxu ɲa no xiri, na kono da nanti, i renme ɲaxa, i renme ɲaxa. I di 30 ujine, 32 000 dala. Euro. 32 000 euro. I di ken ɲa ro i sakki noxondi ken kota. Xalisi ke a do Total n kino yi n ke sexe. Total ken kannanŋa, a ti di salinu naxati a wutu. Salinu ku naxati, sali bane su ga di 4000 euro. Xari ken konte ken ga gemme haqqe be. Ken bane daga sigi minna 12 000 euro. La ilaha illallah, mata titi, jije ɲa mati, jiji ɲa ba. Kubenu, ma kubenu ga sikki ga yi mi jigini ku kamani ketu ketu. I di ken tuga mata ti 1500 euro ba. Bon, i gande be ga xobe, ken bane daga sigi presque 3000 et quelques euro. A ro i geri sugana be luwe na girindi Malindi na ri tere kundu. I geri hôtel be wutu ken ŋa, ken bane daga sigi ma 7000 euro. Yaxare ke luwe nden do a ga saka hôtel be. He danga tanni, i ga ro sali no, kebe ga suguni geri xalisi mi pakke be kini ken ŋa, ken bane i daga 12 000 euro kini, xari calcul ndebe. 32 000 euro, ken ɲa lo xalisi ke, ken ɲa lo ke sali ferenŋa. He Allah, n ke ta Allah xenxene. O ni Allah ŋa la nanti Allah subhanahu wa ta'ala somanu ɲa no ku ke duna noxon ŋa. O no sogo ɲa. An ki, an kun ŋa, an kun mare ɲaxarun bana no ŋa la. Buci nege ni kita tanni, na ŋama ŋama katoyi, xa duyinda, xa duyinda. A kun sima, Allah gangunden ni kundu ɲa. Hadamarenme, Allah na Allah xiri, an kan na Allah yi, hala na Allah gangu. Allah na ɲimi. Mais an ke ŋa n cogo ɲa na Allah yi, an na n cogo ɲa Allah ga na, an ga na wutu Iblisa ga na Allah ga na wutu nan timba kumbure be noxon. An na yille silaminun torono xa duyinda. Wallahi mareme a ga linŋa duna groupe ke su yala, duna misilen su yala, ti na duwa wutana. I ga hari ga na hari wi duwa ŋa nda ŋa, ke duwa wunti telle minna, anna yustajabu lak. Allah nan jaabini kan moxo. An ke ŋa Allah butundini, an ke na yille tinon tenge ga ti ke ŋa Allah. To na Allah ɲaga, ke ga a ma jere wo. A ma jere an nan tenge jama ke yo, ke wajun, ke duwawu nge be xa duwa ŋeɲe na xa duyinda xa duyin. A ma jere ke suyi. Duro ko to tana ɲimmena an du xalas kata Allah. An nan callu ku to tana saljum tu rondi tan ɲimme ngire sigi kata Allah. Mi xa na wuro mu ma ɲa xenxene. An nan golli burun ɲa, ke bire ke ta balaw be ga na, a ga na conséquence be xiri kata ŋa, an ke na yille tina ŋa tengene islam ni, ti islam nan do an da, mareme islam num bara. Lenki dange n palle o bara. O bara, jonko yi Allah yi, an du sonondi kata Allah, an do Allah na xan xecce xecce halata. Sere ɲa na i do Allah na xan xecce xecce su. Wallahi an ga kebe no na ŋa tunu. He Allah, ke bire an ta soron torono, ayi, an ta soron torono. Ke bire mare ɲaxaru, xorona dudo goto, xoron ceberi. Ke xalisi be kunda ŋa murunu. Maxa raga nanti Allah da warjaxe ke kina ŋa bane de, awa, awa maxa de, non, an nan cogo ɲa tay. Wallahi billahi, ken ta ɲini de. A ga na xembe ke mareme sere ŋi sogo ɲa na nan jeni. An ɲimme a ho nan cembe ke. An ɲimme a ho nan pete ke. An ɲimme a ho ni ke, Allah ga tegaro ke be ranga. Mais pourquoi Allah ga ra na ɲangan kata tay? Parce que Allah ti man xiri nan tan na ɲa ti kundu ɲeni. I dan xiri nan tan na utiliser halale ɲa kam. Mais na buren xa hitata nanti tingeri kita tan na utiliser mo be ga gemmi. Wallahi an ga na ke ɲa alxaman kota. Gelli ke duna noxon da Allah na ɲagundini hala. Anti sona maxa. La ilaha illallah. Allah dan tole garu munon. Awa an gedi yogo sufinance kum moxon dambudi. An gedi xalisi ɲawtu nan daga. Na ɲa legano ndo fo sugano ɲa tugadenga. A gindo Muhammadu kamannaxa. An ga na ken ɲegunta daga na kani. An tele kane o. Parce que an di yogo ke jopa ti sange ɲayi. Yogo njo ngana ti Allah mbatte ɲayi. Kenya sabunan fare sallallahu alayhi wa sallama. Fare sallallahu alayhi wa sallama, a ga to ga na yexini, o na duro goto, an do igo ndo yaxare, i ga na igo mpalla, yaxare mpalla kati kinayi, an ga na yi uru hananga, kata ga billa kide meyi, a ga na duro goto, a ga na golle ke jopa ti Allah mbattenga. Igo na saliji ŋutu, yaxare na saliji ŋutu, hara ga na ɲaxa sugi ɲaxa, a ga da ga soxo fonun calliya. An na ti yaxare ke danga giri Allah kome. O na rakanu fili, o ha golle be joppana sasa kundu. O ha Allah batteɲa joppana, yogunni Allah mbatteɲa. Giro na joppa ti Allah toxonga, giro na ncalli dome. Hara ga na yaxare ke gedi soxo fon calli, an ka ga ran soxo fon calli. A ga na gira ga sona rakanu fili salli dome. An na danga ɲaxen kana ga na salli. A ga na salli nan duguta, kebe gan xawa pasene igoro yaxare naxa, maxa kiɲe yaxare ke kundunga de, ayi. Maxa kiɲe yaxare ke kundu de. An nan kitello yaxare ke menga a tengira ɲintuku. An nan kitello kun noxonga ni raga kundu. An na Allah ɲaga. En kamantun ka Allah. Nda ɲaga tantun ka xunga. Nda ɲaga tankallan ka xunga. Alla, n da ɲaga ke yaxare kundu, a xeeri. A ro xeeri be an ke ŋa Alla gel tagatayi. Ŋa ndi tangen xa muran ke ŋa Alla yi gelli, ke yaxare kundu, bone ŋa, a do bone be an gel ke yaxare bertayi. Ke bire ke be ga pasene, i goro yaxare na ganna, a gana ken dangindi. Ke bire Alla dunŋen kamma xaran ke yogo ɲaana xeeri ɲa yo. Gella gana ɲi hari indu ho bure gana yaga ke yaxare men noxondi su. Ma Alla gel ke yaxare tanga ŋa, ma Alla gel an xa tanga ke yaxare. Xa maremme, o kur ke ɲogo waraga lenki a gana joppene, an ne Alla kum o ga kubenu xilli nanti, les darons, i ga ti kubenu ŋa darons ɲime de. Français nu ŋa, lemunu ku ne xilli kunu ya, les darons. Si ma tuti, wa sara yaxaru ku. Sara yaxarun xoro ku, an ni ya ɲini dan ku kala xoro. Hajja nu kure, o ga ti kubenu da ŋa hajja. Koro su ŋi maxa i wa taxunu ya yirdu. La ilaha illallah. Wallahu de Alla n pille ga sange ɲayi. O di ke dina raga tiyatiri ɲayi. O dan ke dina n xoto tiyatiri danga de. Har kafirinu lenki.